Шупашкарта гуманитари ӑслӑлӑхӗсен институтӗнче «Чӑваша чӑваш чӗлхи кирлӗ» форум иртрӗ. Ӑна Ҫеҫпӗл Мишши кӑвар чӗреллӗ сӑвӑ ҫуралнӑранпа 115 ҫул ҫитнине халалланӑ. Чӑваш чӗлхи урокӗсем ан чакчӑр тесе мӗн тумалла? Ку ыйту камсене пырса тивет тата кам вӑл хальхи вӗрентекен? Тӗплӗнрех Регина Кубайкина сюжетӗнче. Ҫӳле ҫӗкленӗ пирӗн Ҫеҫпӗл чӑваш ятне, поэзине. Кирек ӑҫта та халь пӗлеҫҫӗ хӑватлӑ Ҫеҫпӗл пуррине. Ҫеҫпӗл Мишшине сума суса Муркаш вӑтам шкулӗн вӗренекенӗсем литературӑпа музыка композицине хатӗрленӗ. Унӑн сӑввисем тӗрлӗ халӑх чӗлхипе янӑрарӗҫ. Форума уҫма Чӑваш Республикин вӗрентӳ министрӗн ҫумӗ Светлана Петрова, Чӑваш наци конгресӗн вице-президенчӗ Валерий Клементьев, гуманитари ӑслӑлӑхӗсен директорӗ Юрий Исаев хутшӑнчӗҫ. Вӗрентӳ тытӑмӗнчи ҫӗнӗлӗхсем никама та канӑҫ памаҫҫӗ. Саккун вӑл пире ирӗк парать. Ун пек ӗҫлеме те, кун пек ӗҫлеме те. А гражданлӑ позици пулмасассӑн кӑштах йывӑртарах. Ҫавӑнпа та эпир пурне те министерство ҫирӗппӗн калать, наци шкулӗсен 5 куна куҫма юрамасть. Ултӑ кунпа ӗҫлемелле. Эпир халь Элӗк районӗн те уйрӑмах пире ҫак пӑшӑрхантаракан район пулчӗ. Комсомольски, Каҫал енче пирӗн райцентрти Комсомольски ялӗнче вырнаҫнӑ шкулсен пӗр шкулӗ 5 кунлӑха куҫнӑ. Ун пекки пирӗн пӗтӗмпе республикӑра 90 шкул. Районти, ялти шкулсене литературӑпа тивӗҫтерес ыйту Чӑваш Республикин вӗрентӳ институчӗ ҫине тиеннӗ. Министерствӑран ун валли ҫителӗклӗ укҫа-тенкӗ уйӑраҫҫӗ. Анчах та тепӗр ҫивӗч ыйту тухса тӑрать. Тавракурӑмлӑх, ҫӗнӗ литература, методика хатӗрӗ вӗсене вулани, вӗсене пӗлсе тӑни сахалтарах. Кӗнеке вулани хальхи ӗлӗкхипе анчах пурӑнмалла мар. Ҫӗнӗ япаласем вӗренӳ системинче питӗ нумай. Республика тулашӗнчи йӑхташӑмӑрсем вара кивӗ кӗнекесемпе ӑс пухаҫҫӗ. Ҫитменнине чӑваш учителӗсем ҫитмеҫҫӗ. Сарӑту облаҫӗнче илсен темиҫе ҫул ӗнтӗ халь чӑвашла вӗрентме пӑрахнӑ. Вот эпӗ ун пирки калаҫнӑ. Мӗншӗн пӑрахнӑ? Мӗншӗн тесен учитель ватӑлса кайнӑ, ҫӗнӗ учитель ҫуккӑ. А пӗре пӑрахӑнсан тепӗр хут пуҫласа яма питӗ йывӑр ӑна. Ҫавӑнпа та кун пек вопроссене пирӗн ыйтусене пӗрле сире шанатӑп эпӗ, ытти республикӑри автономи пуҫлӑхӗсене шанатӑп, ку ыйтусемпе пирӗн пӗрле ӗҫлемелле. Мӗншӗн тесен пирӗн вот тутарта пӗлетпӗр, эрнере 5 сехет вӗрентеҫҫӗ чӑваш чӗлхине. Маргарита Адайкина Тутарстанри Теччӗ районӗнчи чӑваш шкулӗнчи ачасене музыкӑна вӗрентет. 33 ҫул каялла чӑваш класне хӑйӗн ҫуначӗ айне илсен шикленнӗ. Тӑван чӗлхене юратма хӑнӑхтарас тӗллевпе вӗренекенӗсене сӑпка юрри юрланӑ. Кайран пурте пӗрле чӑваш юррисене шӑрантарма пуҫланӑ. Халӗ вӗсем «Мерчен» ушкӑнпа Раҫҫейри тӗрлӗ конкурсра ҫӗнтереҫҫӗ. Вӑл паянтан Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ вӗрентекенӗ. Ҫамрӑксем те чӑваш чӗлхин урокӗсем сахалланнӑшӑн пӑшӑрханаҫҫӗ. Ҫавӑнпа ку ӗҫе хӑвӑртрах ҫӗнӗ йышши технологисене кӗртме сӗнеҫҫӗ. Хальхи ҫӗнӗлӗхсем тӗрӗс мар. Чӑваш чӗлхине пирӗн пӗтермелле мар, малалла тӑсмалла. Чӑваш чӗлхине кӗскетни, чӑваш чӗлхине вӗрентме сехетсем сахал уйӑрса пани вӑл пирӗншӗн япӑх енпе кӑтартатпӑр хальхи чӑваш чӗлхине. Ачасем интернетпа усӑ кураҫҫӗ вӗт-ха, юратаҫҫӗ питӗ. Ҫавӑнпа та пирӗн чӑваш чӗлхине ҫав интернет шайне кӑлармалла. Ҫеҫпӗл Мишши чӑваш чӗлхи ячӗпе пӗр пулар тенӗ. Паян ҫав самана, паян та ҫав самана вӑл 100 ҫул каялла каланӑ пулсан та ҫав сӑмахсем питӗ тӗрӗс. Мӗншӗн тесен паян шӑпах чӑваш культурипе, чӑваш чӗлхипе, чӑваш тӗнчипе ҫыхӑннӑ ҫынсен хӑйсен пултарулӑхне пӗтӗмӗшле мӗнле кӑтартма пултарать ҫын, ҫавӑн пек кӑтартмалли вӑхӑт ҫитрӗ. Чӑвашла пӗлмен, анчах та чӑваш тӗнчи еннелле туртӑнакан ачасем чылай халь. Хулари шкулсенче те пур вӗсем. Паян учительсен шӑпах ҫавсемпе питӗ тӑрӑшса ҫине тӑрса ӗҫлемелле. Вара, тен, 20 ҫултан пирӗн чӑваш тӗнчинче самана кӑштах улшӑнӗ, чӑвашла калаҫакансем те йышланӗҫ тесе шухӑшлатпӑр. Каянч тата пулин, сӑмахран, Турцине сана калаҫ, калаҫ-ка чӑвашла тесе. Эс мӗнле ӑнлантаран чӑвашра пурӑнса чӑвашла пӗлмест тесе. Вӗсем каҫа сана ӑнланмасть, сана пек ухмах тесе калаҫ. Сан пӗлмелле теп, тайпи сан чӑваш чӗлхи пӗлмелле. Пӗрремӗш, иккӗмӗш. Эпир авалхи халӑх. Турӑ туса янӑ ҫӗр ҫине. Пӗлмест, 5 000, 10 000 тӗрлӗ халӑх туса янӑ. Чечексем мӗнле тӗрлӗ чечексем хитре, ҫавна пула хитре пирӗн ҫут ҫанталӑк. Ачана чӑвашлӑх тӗнчине юратма вӗрентесси чи малтан ашшӗ-амӑшӗнчен пуҫланать. Хӑйне хисеплекен чӑваш ачи-пӑчине тӑван чӗлхене юмах, юрӑ, сӑвӑ, вӑйӑ урлӑ вӗрентмелле. Унсӑрӑн ача сачӗ, шкул, университет ку ӗҫре вӑйсӑр, теҫҫӗ форума хутшӑнакансем. Регина Кубайкина, Андрей Спиридонов, Республика.